Wes utai tu nyadi ba menua Kuching tu ba gerija kami tu. Lalu ba Amen. Ba endur tu Tuhan Jesus. Lalu awakka awakka nang amat Roh Kudus nuan. Roh Kudus nuan terus bekereja. Baka ai sungai ti bah besai, bekenya mega Roh Kudus nuan ngalul ngalun lalu kami nyemerai ngagai sungai Roh Kudus nuan Tuhan. Jesus bekereja ba pengidup kami diatu Tuhan. Bekereja ba pengidup tiap iku bala raban ditu Tuhan. Bekereja Jesus. Tu mah maya iya. Tu mah maya iya Tuhan. Nuan mubuhka kuasa Roh Kudus nuan. Tu mah maya iya Tuhan Jesus. Nuan meri transformasi. Transformation datai ngagai tiap pengidup ti ditu Tuhan Jesus. Lalu nya ti ngasuh kami aus, aus cukup balat aus. Datai ngagai Nuan. Nya ti ngasuh kami chukup balat ingin, ingin datai ngagai Nuan. Jesus, terima kasih. Tuhan Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu badas. Haleluya. Pemadas Nuan ngelekai. Pemadas Nuan datai begitu. Holy Spirit come. Roh Kudus datai begitu. Roh Kudus datai begitu ngagai tiap iku kami ditu. Oh, come Holy Spirit, come even right now. Oh, datai Roh Kudus ngemenuhka doa tu. Ngemenuhka doa tu. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami ngelalu kehadirat Tuhan. Kami ngelalu kehadirat Tuhan Tuhan. Roh Kudus kami ngelalu kehadirat Tuhan. Oh kami aus ke Tuhan. Oh tuk mah maya. Tuk mah masa. Come Holy Spirit come. Oh datai ngagai endur tu Tuhan. Come menuh ke endur tu dalam nama Jesus. Oh let the cloud of your presence the Lord. Awak ke awak ke hadirat nuan Tuhan. Baka remang, baka remang ti ngemenuh kelangkau Musa, nya ti ngemenuh ke endur tu Tuhan. Mulia nuan, mulia nuan. Oh, mulia nuan ngemenuh ke endur tu. Come Holy Spirit right now. Oh, haleluya. Dalam nama Jesus nuan bekerja. Nuan bekerja ke luar biasa. Nuan bekerja ke luar biasa. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya Lord. Oh Tuhan terima kasih. Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti manah. Come Holy Spirit. Haleluya. Oh come Lord right now. Amen. Come datai Roh Kudus diatu. Thank you Jesus. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Amen. Baru urapiku. Pulihkanku, kuasamu bebaskan hidupku. Datang Roh Kudus, haleluya Jesus. Datang Roh Kudus, Haleluya. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Dengan yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Datang Roh Kudus, haleluya, di dalam hidup kita. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Dengan yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Satu hal kami satu yang ku rindu bersekutu denganmu. Bawaku lebih lagi tinggal di Urapi kami semua Tuhan. Jamalah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah. Oh satu hal ku rindu bersekutu denganmu. Bawaku lebih lagi tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu. Yes, Lord Jesus. Bawaku lebih lagi Amin. tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Satu hal yang kami rindu Tuhan. Satu yang ku rindu bersekutu denganmu. Bawaku lebih lagi tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu mengubah. Oh satu hal yang kami rindu. Satu yang ku rindu bersekutu denganmu. Bawaku lebih lagi tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah hidupku. Urapanmu mengubah hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Oh, urapanmu Tuhan. Tiara lama lama kiara lama sana. Menyembahmu, menyembahmu, Tuhan. Tiara lama lama kiara lama sana. Terima kasih Tuhan. Terima kasih atas Roh Kudus Kau Yesus Tuhan. Terus Tuhan mengurapi Tuhan setiap kami yang ada di sini Tuhan. Setiap kami ti bisi ba ditu Tuhan, Nuan terus mengurapi kami Tuhan. Ngau minyak ti baru Tuhan. Haleluya, ngau api ti baru Tuhan, api Roh Kudus ti memakar setiap penyakit Tuhan dalam hidup kami Tuhan. Terima kasih Jesus, haleluya. Terima kasih Jesus. Menyerah semua tu Tuhan dalam jari Nuan Tuhan. Haleluya. Amin. Haleluya. Harap kita muji Tuhan begitu. Amin. Haleluya. Haleluya. Ku diberi kuasa. Haleluya Jesus. Ku diberi kuasa dari Raja mulia. Menaklukkan musuh di bawah kaki. Ku pakai kuasa dari Raja mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar, sungguh besar kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak beraya. Terpujilah kau Raja segala raja. Woo! Dikuasa, kuasa. Yes, Raja kita yang mulia. Di bawah kaki. Oh, ku pakai kuasa dari Raja mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Yes, Engkau kuasa Tuhan. Haleluya, kuasa Engkau besar. Kuasa dari Raja mulia menaklukkan musuh, menaklukkan musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi? Bila Allah ada bersama dengan kita, bila Allah ada bersamaku, siapa jadi? Bila Allah, bila Allah ada bersamaku, siapa darahnya. Amin. Haleluya Jesus. Laban kita lebih ari pemenang. Woo! Kita lebih ari pemenang. Haleluya. Kita percaya kita lebih ari pemenang, lebih ari segala ya. Lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang dalam semua pengawa. Sitannya dialahkan tegak kuasa darahnya. Kita lebih ari pemenang. Haleluya. Haleluya. Angkat tinggi tambaya. Jesus Raja semua raja. Haleluya. Haleluya. Aram angkat wijaya. Kita lebih, lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang. Haleluya. Oh. Lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang dalam semua pengawal. Kita dialahkan tegak kuasa darahnya. Tuhan naik ke kita, siapa boleh ngelaban. Kita lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang. Angkat tinggi tambaya. Jesus Raja semua raja. Haleluya. Haleluya. Aram angkat wijaya. Kita lebih, lebih ari per. Haleluya. Haleluya Jesus. Haleluya. Angkat tinggi tambaya. Jesus Raja semua raja. Nuan Raja kami Jesus. Haleluya. Haleluya. Aram angkat wijaya. Kita lebih, lebih ari pemenang. Kita lebih ari pemenang. Kita lebih, lebih ari pemenang. Oh, kita lebih, lebih ari pemenang. Kita lebih ari pemenang. Kita lebih pemenang kita say. Haleluya. Mengalahkan segala-galanya. Sebab kita bisi Jesus Raja kita. Haleluya. Haleluya. Kita lebih ari pemenang. Haleluya. Amin. Jesus. Haleluya. Angkat tinggi tambaya. Jesus Raja semua raja. Haleluya Jesus. Haleluya. Aram angkat gereja kita lebih, lebih ari pemenang. Haleluya, haleluya Jesus sekali lagi. Haleluya. Angkat tinggi tambaya. Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram angkat gereja kita lebih, lebih ari pemenang. Kita lebih, lebih ari pemenang. Kita lebih, lebih ari pemenang. Kita lebih ari pemenang. Kiara labasi, kiara labasya. Engkau Jesus. Engkau Yesus Raja. Engkau Raja segala raja. Kami rindu menyembahmu Yesus. Haleluya Jesus. Haleluya ralabashika. Thank you Jesus. Ku rindu diam di baitmu. Haleluya Jesus. Hadiratmu. Di hadiratmu bahagiaku penuh Yesusku. Kau kerinduanku. Ku rindu diam di baitmu. Menikmati anugerahmu Tuhan. Di hadiratmu bahagiaku penuh Yesusku. Kau kerinduanku. Menyembah kau Yesus. Menyembahmu Tuhan dan Rajaku. Memujimu Yesus kekasih jiwaku. Mengikutimu seumur hidupku. Di hadiratmu bahagiaku. Menyembahmu. Menyembahmu Tuhan dan Rajaku. Memujimu Yesus kekasih jiwaku. Mengikutimu seumur hidupku. Di hadiratmu bahagiaku penuh. Kami rindu Tuhan diam di baitmu Tuhan selamanya Yesus. Ku rindu diam di baitmu. Menikmati anugerahmu. Di hadiratmu bahagiaku penuh Yesusku. Kau kerinduanku. Ku rindu diam di baitmu Tuhan. Ku rindu diam di baitmu. Menikmati anugerahmu. Di hadiratmu bahagiaku penuh Yesusku. Kau kerinduanku. Menyembahmu Yesus. Menyembahmu. Haleluya. Mengikutimu seumur hidupku. Di hadiratmu bahagiaku. Oh, menyembahmu. Menyembahmu Tuhan dan Rajaku. Mengikutimu Yesus kekasih jiwaku. Mengikutimu seumur hidupku. Di hadiratmu menyembahmu. Oh, penuh menyembahmu Yesus. Menyembahmu Tuhan dan Rajaku. Memujimu Yesus kekasih jiwaku. Mengikutimu Menyembahmu Tuhan dan Rajaku Memujimu Yesus kekasih jiwaku Mengikutimu Seumur hidup kami Tuhan Kami mengikutimu Jesus Di hadiratmu Bahagiaku Menyembahmu Tuhan Menyembahmu Yesus Menyembahmu Tuhan dan Rajaku Memujimu Yesus kekasih jiwaku Mengikutimu Seumur hidupku Di hadiratmu Haleluya Menyembahmu Yesus Oh menyembahmu Menyembahmu Tuhan dan Rajaku Memujimu Yesus kekasih jiwaku Mengikutimu Seumur hidupku Di hadiratmu Bahagiaku Penuh di hadiratmu Tuhan Di hadiratmu Bahagiaku Penuh di hadiratmu Di hadiratmu Bahagiaku Penuh Bahagiaku penuh Belamaya Belamaya bahagia kami penuh Belamaya Tuhan jadi Raja Oh Berlama-lamanya Jesus jadi Raja Tuhan jadi Raja belamaya Jesus Aku kah bersuka Nyembah hatiku Oh berlama-lamanya Berlama-lamanya Jesus jadi Raja Tuhan Raja kami Jesus Aku kah bersuka Menyembah Berlama-lama ya Tuhan jadi Raja Oh berlama-lama ya Jesus jadi Raja Aku kah bersuka Nyembah Yesusku berlama-lama ya Berlama-lama ya Ya lama-lama siki ya lama shana ya lama shana Tuhan Raja kami Jesus Aku kah bersuka Nyembah Yesusku berlama-lama ya Berlama-lama ya Kami Raja kami Jesus Berlama-lama ya Tuhan Jesus jadi Raja Jesus jadi Raja. Aku kah bersuka Aku kah bersuka. Nyembah Yesusku berlama-lama ya Berlama-lama ya Jesus jadi Raja Berlama-lama ya Jesus jadi Raja Jesus jadi Raja. Aku kah bersuka Tuhan meh Raja kami belamanya. Tuhan meh Raja kami. Kudus, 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 Jesus. kudus Raja. Tuhan meh Raja. Kira labasi, kira labasi. Kudus, kudus, kudus Raja. Oh. Jesus, Jesus. Tuhan meh Raja. Jesus. Aku memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, Engkau ajaib Jesus. Ajaib Tuhan, kami memujimu Tuhan. Aku memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, Tuhan. Kami memuji kebesaran Tuhan. Oh, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu Tuhan. Oh, besar ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Engkau ajaib, Engkau ajaib Tuhan, Engkau ajaib segalanya. Kuasamu tak terbatas. Kiara lama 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 siki, lama syanda. Oh, kami nyembah Jesus, nyembah Tuhan yang kudus, Raja atas segala raja. Amin. Amin Tuhan. Kami muji Tuhan. Kami ngemesai ke nama Tuhan. Laban nama Tuhan ajaib. Nama Tuhan berkuasa. Nama Tuhan mulia. Nama Nuan ngelui agi ari semua nya, segala-galanya. Jesus, betata Nuan atas pujian, atas penyembahan kami, atas semua utai ke dikereja kami. Nya alai, pagi tu kami ngelaluka hadirat Tuhan ti penuh luar biasa ngemenuhka pengidup kami, ngemenuhka tempat tu. Haleluya. Jesus. Amen. Dalam kita nyembah Tuhan, kita deka ngenjuk piring pemeri ti pemadu iya manah. Bebau rengut, ngerindu sereta ngelantangka ati Tuhan. Yes, haleluya. Menyembahmu Tuhan dan Rajaku Memujimu Yesus kekasih jiwaku Mengikutimu seumur hidupku Di hadiratmu Bahagiaku penuh Menyembahmu Yesus Menyembahmu Tuhan dan Rajaku Memujimu Yesus kekasih jiwaku Mengikutimu seumur hidupku Di hadiratmu bahagiaku penuh. Kami rindu Tuhan, diam di bait Jesus. Ku rindu diam di baitmu, nikmati anugerahmu di hadiratmu bahagiaku penuh Yesusku kau kerinduanku ku rindu Tuhan diam di baitmu Jesus ku rindu diam di baitmu menikmati anugerahmu di hadiratmu bahagiaku penuh Yesusku kau kerinduanku menyembahmu Tuhan Menyembahmu Tuhan dan Rajaku Memujimu Yesus kekasih jiwaku mengikutimu seumur hidupku di hadiratmu bahagiaku menyembahmu Yesus oh Engkau Raja Tuhan dan Rajaku memujimu Yesus kekasih jiwaku mengikutimu seumur hidupku di hadiratmu bahagia menyembahmu haleluya menyembahmu Tuhan dan Rajaku memujimu Yesus kekasih jiwaku mengikutimu seumur hidupku di hadiratmu bahagiaku penuh Jesus. Haleluya. Kami nyembah Nuan. Lalu nitih ke Nuan. Lalu arap ke Nuan sepemanjai umur penghidup kami. Lalu semua reta tengkira utai ke pemisi kami ti dibai kami ngagai rumah sembiang Nuan Tuhan. Nya meh persembahan kami, ucapan syukur terima kasih kami ngagai Nuan ti udah memberkati kami. Guna semua pemeri tu kena ngemesai ke nama Jesus siko aja, mulia ke nama Nuan siko aja ari semua utai ti dikemisi kami. Tuhan berkat semua jari ti meri, berkat semua pengidup ti menyerahka pengidup diri ngagai Nuan pagi tu enggau semua utai ke dikemisi sida iya. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Kita tau duduk dulu. Lalu pagi tu mega kita nyendiaka ati kitai. Kitai deka ngambi perjamuan kudus tauka pemak ah pagi tu agi. Lalu enggau tu ah ya nyerahka pastor ngiring kitai dalam perjamuan kudus. Pagi tu ke ngemai kitai dalam jamuan kudus, ke ngemai kitai belemati ke leka jaku Tuhan ba bup Mazmur. Okay, kita muka bab bup Mazmur bab ti ke 24. Ya, bab ti ke 24. Bab ke 24 uh, baca diambil aku ba ayat ke-7. Okay, ba ayat ke-7. Telenga kita pintu kuta Tebuka kita pintu ti lama, lalu rajah ti beberita tau tama. Sapa rajah ti beberita nya? Tuhan ti kering sereta bekuasa. Tuhan ti menang dalam perang. Telengaka kita pintu kuta. Tebuka kita pintu ti lama, lalu rajah ti beberita tau tama. Sapa rajah ti beberita nya? Iya ti Tuhan Pemadu Bekuasa, ti Rajah ti beberita nya. Iya ti Tuhan. Ya, Tuhan ti pemadu bekuasa, ti Raja ti beberita nya. Dalam Jamuan Kudus, Tuhan ngingatka kitai nama reti Jamuan Kudus ba kitai. Kitai ngingatka penemu pengawa Jesus ba kayu regang. Kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ti udah ngalahka semua kuasa. Lalu nama utai ke dikingatka ngagai kitai? Madahka sapa Tuhan kitai nya, Iya mah Tuhan ti pemadu bekuasa. So nama utai ke patut dikereja kitai, Tuhan ngingatka kitai, kitai muka pintu ati kitai. Jaku pasal gerbang ti lama. Kitai muka pintu ati kitai ngagai Iya, kitai muka pengidup kitai ngagai Iya, kitai muka nama-nama dalam tiap segi pengidup kitai, kitai ngenuluka Tuhan. Nya kebuah ba leka jaku Isaiah ba bup Isaiah nyebut, Awakka kitai numpulka semua bukit. Awakka kitai numpulka ngerataka semua munggu. Awakka semua lebak nya ditinggi ditikika. Jalai ti belengang lengguk dirataka. Nama kebuah ba bup Isaiah ngambika jalai raya berekat, jalai raya pengidup datai ba pengidup kitai Isaiah 40. So pagi tu ngingatka kitai pasal pemanah Tuhan. Dalam jamuan kudus tu, kitai deka meda Raja ti bemulia nya betaka ba pengidup kitai. Kitai deka ngelaluka Raja ti bemulia nya datai ba ati kitai. Ni gerija ti amat enggau endur kitai diau tu, tu dikumbai kitai yes rumah gerija ti digaga ari batu, digaga ari pasir, digaga ari semin. Tang gerija ku Allah Taala nya iya nya ati kitai. Tu meh gerija ti bendar iya ti idup ti alai Tuhan Jesus idup. Lalu gerija dalam ati tu ti ke disebut Allah Taala ngasuh kitai muka ati kitai awakka Raja ti bemulia nya tama. Jaku tanya pagi tu bekeni ke keadaan ati kitai. Bejaku ba tu ke ngamalka mayuh macham ati leka jaku Tuhan madah ba dunya tu bemacham-macham ati. Ati ti bebatu bisi. Ati ti penuh enggau duri bisi. Ati ti penuh enggau utai ti enda manah mega bisi. Tang jaku Tuhan madah awakka ati kitai baka ati ti ami. Dalam jamuan pagi tu, Tuhan ngingatka kitai awakka semua bukit Awak ke semua munggu. Awak ke semua lebak. Ya, bukit ditumpul, munggu dirata, lebak diisi. Jalai ti belenga lengguk dialuska ngambika jalai raya berekat, jalai raya pengidup datai ngagai pengidup kitai. Buka pintu ti lama ngambika raja ti bemulia tama ke dalam ati kitai. Ngambika Raja ti bemulia tama ngagai pengidup kitai. Pagi tu sebedau kitai ngambi jamuan kudus, aku ngemai ngasuh kitai ngabas ati diri empu dulu. Lalu udah nya kitai besampi ke diri empu ngagai Allah Taala. Kitai besampi ke diri empu ngagai Allah Taala. Amen. Kitai sunyi enda lama, awakka kitai besampi ngagai Allah Taala. Tuhan Jesus, terima kasih ke jaku Nuan indah sebedau kami ngambi jamuan kudus Nuan ngingat ke kami pasal pemanah Nuan ti pemadu besai. Jaku Nuan ti ngasuh kami muka pintu ati kami ngambika Raja ti bemulia terus diau, terus enggau, terus beridup begulai enggau tiap iku kami. Laban nama reti jaku Kristian ba Nuan Tuhan, iya nya kaul ti idup enggau Nuan ti idup. Dalam jamuan kudus tu nuan ngingatka kami pasal penemu pengawa nuan. Pengangkat nuan udah meri pemenang ngagai tiap iku orang ti ngelempai manggai, ngagai tiap iku orang ti arap bepegai ba nuan siku aja. Jesus, terima kasih. Dalam penimpang pengurang pengidup kami, ati kami, tuchi kami Tuhan. Runding kami, tuchi runding kami, tuchi mata kami, tuchi pening rohani kami, tuchi ati kami Tuhan. Awakka pengidup kami amat-amat endur rumah nuan ti pemadu kudus diau. Jesus ti nyadi ke Raja. Jesus ti bekuasa diau dalam ati enggau pengidup kami. Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan. Leka jaku Nuan madah, Roti tu ngelambangka tubuh Nuan. Lebuh kami ngambi iya, kami ngambi tubuh Nuan ti bekunsika pengidup ti udah disemayaka Nuan. Ti nyadika penebus pengidup kami. Lalu ai anggur tu mega ngelambangka darah tuchi Nuan ti nyadika sempekat baru nuchi pengidup kami, meresi pengidup kami lalu diatu dalam Nuan kami dikumbai anak ti pemadu kudus di dalam Jesus Kristus. Tuhan terima kasih. Lebuh kami ngambi iya berkat tiap iku kami Tuhan dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai ngambi sertai. Na salibmu Seluruh hidupku milikmu Tuhan Darahmu sucikan ku Kuasa salibmu pulihkan ku Oleh kerana salibmu Tuhan Oleh karena salibmu Seluruh hidupku milikmu Tuhan Darahmu Tuhan Sucikan ku Kuasa salibmu Pulihkan ku Oleh kerana salibmu Tuhan Haleluya Oh Salibmu Seluruh hidupku milikmu Tuhan Darahmu Sucikan ku Kuasa salibmu Pulihkan ku Kuasa salibmu Tuhan Kuasa salibmu Pulihkan ku Kuasa salibmu Tuhan Kuasa salibmu Pulihkan ku Amen. Amen. Nang amat Tuhan kuasa regang nuan. Oh kuasa regang nuan Tuhan Jesus nya ti nyuman ke kami, nya ti nuchi kami, nya ti meri pemenang ngagai pengidup kami Tuhan Jesus. Kuasa salib nuan. Jaku nuan madah ba salib, ba regang nuan nya udah abis. Udah abis. Pengawa nuan udah abis. Semua kuasa, kuasa pemetang, kuasa dunia, indah pengelemi kami mensia empu Tuhan, udah dibuai nuan abis belengis. Lalu begulai enggau nuan, ulah ketegal kuasa salib nuan, kami lebih ari pemenang. Berekat tiap iku kami, enggau berekat ti datai ari nuan dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami ke minap sampi. Amen, amen, amen. Okay, nganyau ke uh, bala anak kita eh, ti ngagai uh, Children Church. Okay. Mr. Policeman tu tak ada baju ya. okay. Hey. Okay, kita deka sampai ke tiap iku bala anak kita rindu meda bala anak gagit datai ngagai uh, rumah gereja lalu rindu meda sida ya Gagit nyembah Allah Taala iya lalu tu mah nyadi ke generasi ti diberekat Tuhan. Amen. Tuhan Jesus terima kasih ke tiap iku bala anak kami ditu Tuhan. Aku besampi nuan merekat tiap iku sida iya enggau hadirat nuan enggau leka jaku nuan pagi tu Tuhan. Awak ke leka jaku nuan nya ti nempa ti ngiring lalu ngasuh anak kami nyadi anak ti nangi, ti ngasi ke nuan siku aja. Beri penemu dalam ngagai semua bala cikgu urapan baru ngagai sida iya, awakka enggau penemu dalam nya Tuhan, nya ti kena ngiring anak kami, ngiring ngagai semaya iya nya berekat ti belimpah, pengidup ti belimpah belama iya, iya ti disemayaka nuan. Jesus berekat. Bala anak, enggau cikgu sida iya, kami nyerahka tiap iku sida iya ngagai jari Nuan, dalam nama Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami, kami enda besampi. Amen. Okay. Wow, rindu meda bala anak. Amen. So Tuhan merekat kitai semua padah ngagai orang duduk sepiak Tuhan merekat nuan. Amen. So awak ke pagi tu kitai ngasai ke uh, utai ti luar biasa datai mengagai pengidup kitai. Amen. Pastor uh, Andy enggau Olivia sida iya benung ba uh, nengah kabah din, nengah Kaabah. Okay. Okay. Uh, ba din uh, ti enda jauh hari uh, tiak da. Okay. Nengah tada. Okay. Okay, so uh, so awak ke bekerja, Tuhan bekerja enggau luar biasa ba uh, lebuh sida ke bekunsi bepun hari pagi kemari ya. Malam sida iya nadai laban sida iya uh, diau ba Sibu Jaya dia lalu uh, Mina sida iya siang hari aja semina enggau apai indai dedin kai enggau ruang bilik. Ya so Tuhan berekat tiap iku sida iya. Lalu uhh ok ba minggu ka datai aku pelaba aku dua minggu pastor nadai enggau kitai ditu ok ba minggu nyin ila aku ngagai Kuala Lumpur ok gempuru besai Kuala Lumpur gempuru besai ba DUMC diri ke jari sapa enggau gempuru besai nyin ila. Okey, bisi satu dua belakang nyin, dua iku ja. Uh, oh, okey, uh, sida Andy Olivia enggau ni sida uh, Alistair mega enggau sida sebilik iya. Okey, so uh, uh, ya enti bisi orang ka enggau agi tau ya awan madah iya ka enggau aku ko iya. Okey. Okey. So uh, udah pulai hari nyin, okey, pulai hari nyin ti enda salah ingat aku hari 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 satu aku datai, hari dua, hari tiga. Hari tiga aku ngagai uh, Limbang. Okey, ngagai Limbang enggau uh, Baptist Exco, Limbang, Miri. Udah nya terus enggau bala youth kitai ngagai Bintulu. Okey, uh, enggau bala Bintulu. So uh, enggau bala bala praise and worship team okay praise and worship team so uh, uh, so nya lalu terus besampi ke pastor utai ti besai tu nyata nyadi amen pagi tu utai ka dikunsi ku pagi tu iya nya tu bejaku ke pasal tsunami revival nyadi padang urang sepiak tsunami revival nama kebuah uh, aku nyebut leka jaku tsunami revival tu Ya, nyadi ba new season tu, ba ba uh, musim ti ke baru tu. Kemari, okay, kemari baru demalam baru dah habis bala tribal gathering da din ba Miri. Lalu orang ke bersaksi iya ti cukup luar biasa iya nya bala tim Penan. Okay, bala Penan ari kampung Lobok. Ya. Kevok, okey, Kevok, okey, okey. Long Kevok, okey, ari Beram, lu Beram. Utai ti luar biasa. Utai ti nyadi iya nya ba taun 2023 taun nyin kemari. Ya. Roh Kudus Tuhan terus ngelekai ba menua sida nya dia ti ngasuhka sida iya transformasi ti luar biasa nyadi ba pengidup sida iya. Okay, ba taja orang nya bisi jauh ari nengeri tang bisi mega drug datai kin. Okay, datai kin. Tang lebuh sida iya Tuhan ngelawa sida iya. Orang ti makai drug nya mega makai dadah nya mega dipulihkan. Ya, dipulihkan. Ba masalah dalam ruang bilik dipulihkan. Masalah ba ba pengerai digeraika. Ya, ba pengerai digeraika mayuh macham penyakit-penyakit digeraika ulih Tuhan. Orang ti bedau nemu nemu Tuhan beterudus datai ngagai Tuhan. Bepun ari taun nya tadi. Lalu sida madah indah diatu mega benung agi nyadi. Ya, reti jaku lebuh agi nyadi, reti nya iya ngelekai ngagai kampung bukai lah. Ya, ngagai orang bukai. Ya, lalu Tuhan bekereja luar biasa diatu. Amin. Wow. So, utai ke dikunsi kitai ngelama tu, utai ti nyadi ba menua tasik, ba menua bukai. Ya. Ba South Africa, Tuhan bekereja luar biasa din. Okay. Lalu dinga di Perak uh, nama nama dua Sitiawan. Ba Sitiawan. Ya, utai ti benung luar biasa nyadi diatu mega. Nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi ingat ba Sitiawan uh, Sitiawan tu nyadi ke pun Pembangunan rohani ti luar biasa nyadi ba 50-an, ba 30-an, okay, enti nyadi dia sebaka enggau ba Sibu, ba Foochow Sibu, ba Methodist, Sitiawan, Sitiawan mega Methodist, okay. Utai ti luar biasa, tang lebuh sida iya ngingat dikumbai sida iya dig the well of revival reti nya ngingatka perigi revival nyadi lalu diatu benung ngelekai. Diatu ba bala Foochow di Sitiawan. Aku pagi kemari enggau sida zoom call. Okay. Wow Tuhan benung bekereja diatu. Tuhan benung bekereja ngeluar biasa. Nang amat ba bup uh, Pelandai Solomon nyebut ba bab ti kedua, musim ti lama udah nadai agi. Pedut sebut laki jaku, musim ti lama udah nadai agi. Ba Pelandai Solomon 2 ayat ke 11 ngagai 12. Okey, ayat ke 11 ngagai 12 bejaku pasal see the winter is past. Ku iya, peda. Peda, musim chelap udah lenyau, ujan udah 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 nadai agi. Nama utai ke dipeda kitai diatu? Iya nya bungai. Ya, iya nya bungai nyadi ba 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 tanah. Tu mah musim ti baru. Wow. Jaku pasal tu mah musim ti baru. Amin. Padang Kudus Biak, tu mah musim ti baru. Musim ti baru nyadi ba pengidup kitai. Aku enda nemu nama musim ti ke udah nyadi ba pengidup kita. Nama utai ke udah dilalui pengidup kita. Iya ti dilalui ba ba taun nyin kemari, ba pun uh, tau pun taun tau bulan nyin kemari kini, diatu kini aku enda nemu. Ya, nama utai ke di benung ditempuh kitai. Tang utai ke temu kitai pegai jaku Tuhan tu, musim penusah nya udah nadai agi. Musim penanggul nya udah nadai agi. Amin. Musim penekul nya sebut udah nadai agi. Ya, udah nadai agi. Tu iya nya leka jaku Tuhan. Nama musim tu dah? Anak ujingkah ba tanya dia. Ya. Nama musim tu? Utai ke disebut kitai iya nya nota. Iya nya uhh iya nya bejaku ke pasal leka jaku Tuhan ti udah ngelepaska kitai. Amin. Tu dalam English laban ni kitai enda entu jelas terang dia. Usi leka jaku dia madah peda musim chelap udah lenyau. Ujan udah abis nadai agi. Padah ngurus piak udah nadai agi. Nya bejaku pasal penekul penanggul. Nama utai nyadi diatu? Bungai nyadi ba menua kitai. Bejunga bungai bejaku pasal pemadas. Bungai bejaku pasal pemanah. Amen. Haleluya. Bejaku ke pasal si udah ngangkat ke bungai nama the season of singing has come. Tu mah musim belagu muji nyembah Tuhan ukai nama timbal lagu nyabak. Nama kebuah orang nyabak ngenatka pemedis. Tang udah nya sebut, udah lenyau nya, musim nya udah lenyau. Ya, udah lenyau. Nama utai ke dipeda kitai datai ngagai menua kitai perati ke leka jaku nya. Ya, bunyi burung udah bebunyi ingau ba menua kitai tu. Ya, the the cawing of dove is heard in our land. Udah bunyi, udah ingau lagu. Wow. Ya. Kukul bebunyi, nama enda bebunyi, burung ti badas bebunyi kan. Ya, nama reti jaku kitai nya dah? Reti jaku nya, iya nya dinga utai ti baru datai ba pengidup nuan. Iya nya utai ti badas datai ba pengidup nuan. Amen. Iya ti besina, iya ti badas datai ngagai pengidup kitai. Tuntut nya Datai ba pengidup kitai. Amen. Lalu baka ni ke kitai nuntut nya lagi kitai meda nya. Lalu ba um, ba bup Isaiah ya ngingatka kitai. Ba bup Isaiah ba bup Isaiah 43 ngingatka kitai. Ku iya madah dia ayat ke Isaiah 43. Ya, ba Isaiah 43 ya, ba Isaiah 43 Ayat ke 16 meri latar belakang iya dulu. Dulu kelia Tuhan ngaga jalai raya nengah tasik, jalai nengah ai ti bebuli. Sapa nengah sapa sapa ti nengah jalai raya tasik tu udah nyadi rangkai sapa nya? Ingat cherita nya? Orang Israel ti pansut ari ni? Ari Ejip. Okey, ari Ejip. Okey, dengar tu. Ayat ke ayat ke 16 17. Yang rusak bala soldadu ti kering. Soldadu sapa? Bala Ejip, Firaun. Okey. Bala soldadu kena nepan kerita perang enggau kuda. Sida rebah lalu enda angkat agi dipadam baka api kelita. Okey. Orang Israel pansut ari menua Ejip nengah Tasik Mirah nya. Amen. Tang ba ayat ke 18 nama utai ku Tuhan dia madah? Tang ku Tuhan bejaku anang ingat ke utai ti udah nyadi menya tauka berunding ke utai ti udah nyadi dulu kelia. Ya, reti nya anang malik ke belakang. Anang merening ba penusah ba penanggul ti udah. Ayat ke 19. Okey. Tu dikumbai aku tu mah musim tsunami revival nyadi. Ba ayat 19, peratika utai ti baru. Sebut leka jaku, peratika utai ti baru. Utai ke ditusui kitai nya tadi nama enda Tuhan ngasuh kitai meratika nama utai ti nyadi diatu. Utai ti nyadi ba Penan, utai ti benung nyadi ba uh, Setiawan. Okey, ba Perak, utai ti benung nyadi ba menua tasik. Okey, ba menua tasik. Wow, utai ti luar biasa nyadi. Amin. Menua tasik bayak nya South Africa, bayak nya ba Indonesia. Okey, dini endur kitai meda. Indah enti kita melati merati kenal, indah ba menua Iran. Tuhan bekerja enggau luar biasa. Utai ke selalu dinga perang, perang, perang. Tang Tuhan mega bekerja. Amin. Tuhan mega bekerja enggau luar biasa. So leka jaku ditu madah peratika utai ti baru ti deka dikereja aku. Ya, utai nya benung nyadi. Amin. Sebut ke jaku utai nya benung nyadi. Ya. Tuhan bekerja benung iya diatu. So ba kitai anang ngasuh pending kitai temil lebuh ninga berita tu. Nemu jaku temil? Nama jaku temil? Degil. Okay. Anang ngasuh pending kita kitai nya Temil, degil, tulek. Tang nyebut nama sampi Paul ba bup Episus. Apai awakka mata ati sida iya tebuka ngambika nama meda mulia Allah Taala. Sampi aku lebuh kitai ninga berita ti benung nyadi, utai ti benung nyadi diatu. Kitai aus Tuhan. Tuhan, nuan bekerja enggau luar biasa. Kemari aku ngagai hospital. Okay, pasal tunggi uh, okay, baru dah dah bedah. Okay, kemari. Tu utai ti luar biasa. Iya ku iya madah, iya kena uh, stroke. Okay, udah singit sepiak tu. Okay. Tang utai ti nyadi, oh luar biasa, dutul madah pegai jari aku. Ku iya ke dutul pegai. Pegai. Nama nya ulih megai, pegai. Bepun ari nya iya enda kena stroke agi. Wow. Tu utai ti luar biasa kan? Tang utai ti diatu iya dibedah laban usus iya kamah. Okay, mulai aku mai ka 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 bisi ka bedah ka teputung enda buai ja ke kamah nya. Okay, respect tu kitu. Okay. Lalu diatu iya dalam proses gerai. Tuhan luar biasa, amen. Amen. Kati Tuhan ulih bekerja ba kitai? Yes. Tuhan ulih bekerja enggau luar biasa ba kitai. Ya. Dinga tu menyadi dalam Tuhan. Leka jaku ditu madah, utai nya benung nyadi. Lalu lalu kita ulih meda utai nya diatu. Aku deka ngaga jalai raya nengah menua puang, lalu meri kita ai sungai di menua puang nya. Nama reti jaku nya? Ok, uji follow aku bala kita ti nota kitai. Ok, so leka jaku dia madah, lalu kita ulih meda utai nya nyadi, aku deka ngaga jalai raya ngagai menua puang. Ok, perati jaku nya, Tuhan ngaga nama? Jalai raya nengah menua puang. Lebuh leka jaku Tuhan nyebut nengah menua puang, nama reti jaku nya dah? Ya. Bejaku ke menua puang, reti nya menua nya nadai utai orang diau dia. Utai ti kusi, utai ti kepedis. Ya, nadai ai. Ai bejaku pasal pengidup. Okay, ai bejaku pasal pengidup. Lebuh Allah Taala bejaku, okay, lalu meri kitai sungai di menua puang nya, reti nya iya ngenataika pengidup ngagai menua nya. Amen. Amen. Tuhan ngenataika pengidup ngagai menu ngagai pengidup kitai, ngagai kitai. Ukai ngenataika iya aja, peratika leka jaku ngaga nama? Jalai raya. Jalai raya. Nama reti jaku jalai raya? Reti nya jalai akin kitu, jalai Tuhan ngagai kitai lalu utai ti badas terus nyata nyadi, terus datai ba pengidup kitai. Amin. Amin. Ya, utai ti badas terus nyata nyadi datai ba pengidup kitai. Endang amat kuasa pemetang iya datai enchuri, munuh, ngerusak. Tang Jesus, iya pakal ngereja nya. Tang Jesus, ba jamuan kudus kitai tadi, nama pengawa Jesus enggau Sitan ti pakal? Iya udah ngalahka semua kuasa Sitan nya. Amen. Lalu ba John sepuluh sepuluh b, Jesus besemaya meri kitai pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Jalai raya nya ti ditengah iya ngenataika pengidup ti meruan ngagai pengidup kitai. Amen. Nya tadi semak ke baka ai sungai datai ba ngagai menua puang. Ngelama tu kitai enda ngasai ke pemanah. Tang lebuh kuasa Tuhan datai ngagai kitai, wow nya ti mai sebut jaku orang transformasi. Pengubah, berubah nyadi. Tu utai ti nyadi ba sida di Penan din, Kebun Kebok din. Ya, ba menua Ulu Baram din. Iya nya transformasi ti datai ngagai orang tu, ngagai kampung orang nya. Lebuh Tuhan bejaku pasal mentransformasika pengidup orang nya, ukai pengidup sida iya aja nang amat, nang amat pengidup iya sida nya ditransformasi. Tang pengawa ti dikereja nyengkaum utai ke ditanam, utai ke di di dikena nupi ngisi sida iya, utai nya diberekat Allah Taala. Amen. Yes, nya reti iya transformasi. Ba pengidup enggau ba menua. Amen. Ba nama utai dikereja kitai, berekat datai. Ngelama tu, ngelama tu nama utai dikereja kitai, peluh-peluh kitai bekereja. Naka iya kitai bekereja. Wow, bepeluh isi, naka iya. Ya, mayuh duit ulih. Beribu, 2000, 3000, 4000. Tang 3000, 4000 nya sekali iya duduk. Mayuh bakih enggau iya. Ulih nyau seribu ringgit nya sekali iya. Nemu tu ku aku? Enda chukup nya. Enggau orang nyabung betui enda da peda duit 100 ringgit nya. Hoo. So ni 4000 dah. Udah nya maya gawai nemu beri setitik mimit. Nya ngudai entu rua entu rangka. Aku nanya kita sapa ti nyadi rua entu rua entu rangka? Enda ga iya empu nyadi entu rua entu rangka entu danga entu bua. Neh. Ya. Tang kitai diatu, kitai ti ngelala Allah Taala, puji ke nama Tuhan. Tuhan udah meri transformasi ngagai runding kitai, kitai diatu nemu berunding. Kelia runding kitai belik. Ni enda belik, manuk dibeli kia betamin, bini anak dibeli, beli anak anak dibeli kia betamin. Enda belik nya. Manuk dibeli ke simpu, anak bini enda kala dibeli ke simpu, enda belik nya. Belik ke manah nya. Belik. Anak iya enda dipegai iya, megai manuk dipegai iya. Enda belik nya. Belik ke enda? Belik. Lebuh iya ka nurun nyabung pegila, enggai iya tinduk enggau bini iya, ka agi tinduk enggau manuk. Enda belik nya. Belik ke enda nya? Belik. Okey. Tang lebuh pengidup kitai udah ditransformasi, udah diubah ke Tuhan. Wow. Ya. Tuai-tuai da pegai mah bini kitai ne ya. Amat dah. Okey. Amat dah. Ya, dulu suba pai enggai bepegai ka agi megai manuk dah. Ngual enda ya. Ah, pegai meh. Okey. Lebuh Tuhan udah ngubah kitai, utai di peda kitai belayanan, value pengidup kitai belayanan. Amen. Kitai enu belajar ibuh ke bala anak, bala bala bini uh, bini kitai. Anda nyebut bala bini, bini kitai. Okey. Bala nya lain nya mayuh nya okey. Okey. Bini kitai, bala anak kitai. Ya. Okey, awan nya bisi ucuk kita enda lama da ya. Ucuk kitai. Okey. Tuhan badas enggau kitai. Amin. Lalu diatu kitai nemu ibuh. Nya ti amat-amat apai ti ibuh. Ya. Enti iya runding enda ditransformasi ke Tuhan, ai sungai nadai nadai datai ngagai nama? Ngagai menua puang nya. Nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi nyangka duri aja ke mayuh dia dah. Okay, orang diatu ga ngena bulan madu. Setaun, okay, enda, enda kadang-kadang enda sampai setaun agi kedua iya. Dua bulan, tiga bulan agi mayuh madu. Manah mayuh mai madu dah. Okay. Udah nya nu ujung-ujung taun dia madu nya nu kurang sekurang. Nama mayuh agi? Penyengat mayuh agi. Nu mayuh penyakit, nu mayuh pengelemi, nu mayuh pemeli mesiku nya dah. Deh enda sebaka enggau orang dah. Kenu ko ka. Ya. Enda nyebut enda sebaka enggau orang suba enda inya ke dulih ke iya. Amat enda? Nombor satu, nombor dua. Deh tu bau kesiang deh nya dah. Kati kena bau kesiang anak iya agi enggau iya nya dia amat enda? Iya enda megai anak iya. Okay. Okay. So menyadi dalam Tuhan, Lebuh Tuhan bekereja datai ngagai pengidup kitai, runding kitai diubah, ati kitai diubah, nadai agi ati bebulu, nadai agi ati bulat, nadai agi ati ngeransi, nadai agi. Ya. Nadai agi deka ngena mulut peruti, perut peruti, perut gerami, nadai agi. Padah ngurus piak nadai agi jaku nya. Ya. Diatu udah diubah oleh Tuhan. Nya terkumai aku transformasi datai ngagai pengidup kitai. Amen. Amen. Lalu ngagai kitai ti ditransformasi ke oleh Tuhan. Ya, kitai rindu enggau leka jaku iya. Laban leka jaku nya ti ngubah kitai. Amen. Tang iya ti bedau ditransformasika ulih Tuhan, jauh iya ka ninga leka jaku nya. Iya ngambi handphone iya amat baka ngi orang bukai telefon pintar. Tang ba iya nya ukai telefon pintar, budo ba iya nya dah. Nama kebuah? Laban rindu agi endun ka ninga suara orang ari luar nya. Maya iya ka agi iya dalam gerija tubuh ida peda kitai. Tang peda itu nyin cerit berandau enggau orang nyin 20 batu ari diatu. Ya. Ngenu ngingat ke utai tu dah nyadi aku main bual enggau bakih nuan dah. Nak tauka nama pakai tua lagi kini, kini ke tua lagi kini. Diatu benung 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 ba rumah gerija, benung ubah rumah gerija. Transformasi nya. Transform nama nya dah. Nya ti leka jaku Tuhan nyebut, ati enggau dia tang jauh ari Tuhan. Ati nyebut haleluya pansut ari nya halelupa. 100% dai enda ingat agi. Nama utai kurang tadi dah? Entah. Badas, badas. Nama utai ke badas? Enda nemu. Nya ukai transformasi. Tang transformasi ti dipadah Tuhan ngagai kitai, kitai bisi penenguk, bisi pengerindu ka semak sesemak enggau leka jaku Tuhan, enggau Tuhan empu. Amen. Ukai jauh sejauh. Ya. So, kena tu amat-amat sebut nama telefon pintar. Okay. Bisi ba gereja siti, ku iya madah, sida iya madah, aku enda ke sampai dia dah. Iya madah, anang ngena anang ngena handphone kitai ba gereja. Mesti ngena Bible keras kitai nya. Okay. Enda ke aku sampai kebuah pia ke aku laban nota aku dalam tu bah. Okey. Ya. Tang utai ti ke kitai, kitai meransang ngajar pangan diri. Awak ke tu amat-amat telefon pintar kitai. Iya ti ulih nulung kitai. Amen. Dinga tu semina klik kitai aja ulih ngagai utai ti enda patut dipeda kitai. Nemu tu ku aku, enda ke nya telefon belik. Ulih ngerusak runding kitai, ulih ngerusak ati kitai. Kenu ku kitai nya badas. Kenu ku. Tang perati ke leka jaku Tuhan, nama ti merindang orang ti bedau nemu Tuhan. Utai ti merindang sida iya, iya nya utai ti kamah, ukai utai ti beresi. Utai ti ngerachun runding, ukai ti ngasuh runding chiru. Ngasuh ati rusak, ukai ngasuh ati beresi. Tang kitai deka ati kitai beresi, runding kitai beresi, pengidup kitai beresi. Dinga tu, ari asil runding beresi, ati beresi diayanka ulih ulah iya. Diayanka ulih perangai iya. Diayanka ulih chara iya bejaku. Peratika orang ti bedau runding iya bedau dituchi, ati iya bedau dituchi. Runding, peratika utai tu. Leka jaku iya pansut ari mulut iya, leka jaku ti ngerusak, leka jaku ti nebang numbang, leka jaku ti ngemedis, leka jaku ti ka ngeruntuh ngerubuh. Tang leka jaku iya ti udah diubah ulih Tuhan, iya nya deka niri, deka negi, deka nyungkak, deka ngangkat, deka meda utai ti badas nyadi ba pangan diri. Laban nya mah Jesus Kristus kitai pun pengidup. Sitan pun pemunuh. Sitan pun pengerusak. Jesus pun pemunuh. Siti ni ti ka dipilih kita? Aku, ku Joshua, enggau kami sebilik, ku Graham mega. Aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan. Amen. Ulih kitai nyebut nya? Aku enggau kami sebilik deka betuaika Tuhan. Laban Iya ti nyadika pun semua utai. Amen. Nadai Tuhan, nadai Roh Kudus, roh kudik, roh ngeransik bisi. Enti ruang bilik nya nadai Roh Kudus Tuhan, 100% roh kudik, roh ngeransik datai. Kitai tu bisi pengelemi amat enda? Sapa diri ke jari sapa melikat ditu? Nadai kan? Semua kitai bisi pengelemi. Nya kebuah kitai nguna Jesus. Nya kebuah kitai bepanggai ngelempaika pengidup kitai ba Iya. Enti enda, nuan nyadi mangsa. Gamal nuan tak badas diatu dipeda. Tang udah nya lagi kitai enda nemu nama utai ti nyadi. Enda iya? Wow! Now, sehari nya bisi mega Pastor Philip nyebut tu, okay, uh, tu kesaksian. Siku pastor tu, okay, ku iya madah tu anak menyadi iya, bala menyadi iya, anak menyadi iya. Menyadi iya tu maya nya ba secondary school, kan? Ba secondary school. Lalu ba secondary school nya, leka jaku uh, sida iya mayuh homework lalu apai indai ti ngemeratka pelajar endang chukup bala badas. Endang chukup bala badas. Tu biasa nyadi ba nengeri au. Ok ngasuh anak iya nya uhh ok ngenembuka homework iya ok nya aja mega lalu ngagai tuition tu tuition nya ok lalu lebuh kereja bisi uhh bisi pengawa iya apai iya madah nibuh ngagai kereja aja belajar dulu ya udah nuan pandai ila nemu nuan datai ngagai gereja. Nama utai ti nyadi pengelama lama utai tu? Pengelama lama diatu anak tu iya dinga pengajar dua iti pengajar lah. Pengajar di luar din tenti ngagai gereja pengajar leka jaku Tuhan. Kan? Lalu diatu nu belajar enggau orang di luar enggau begulai enggau bakih ti enda nemu Tuhan. Semua Wow, pelajar iya amat tinggi. Wow, ba endur ti paling laban bisi beduit anjung ngagai England. Ya, ba nama sekula nya? Oxford. Wah, nyadi top lawyer agi. Ya. Tang amat pandai amat. Amat pandai. Ya, ba standard dunia. Tang nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi iya nya tu. Laban iya jauh sejauh ari Tuhan, nyunda ibuh ke Tuhan, ti ngujungka iya nyu semak sesemak sama diatu ukai Adam enggau Eve iya, diatu Adam enggau Steve. Nemu tu aku? Ya. Ya, okay. Utai ke digaga Allah Taala Adam enggau Eve. Eva, Awa, okay. Adam, Adam and Eve. Dia tu kai Adam enggau Eve ya, Adam and Steve. Ya nyu rindu ke Steve ya. Ya nyu rindu ke orang laki. Nya tu aku. Sekali ya pulai ke rumah ya. Introduce ya ngagai apai ya. Apai nyu ka luput. Apa aku ya? Okay. Kalau bapa gaga meda oh anak aku bisi mai bakih semua. Okay. Uh, Tang lebuh introduce apa aku ya? Tok girlfriend aku. Ah! Wow. Nah. Bergirlfriend ke Steve susahnya dah. Ya. Menyadi kati utai tu nyadi ba Kuching? Bisi ke nadai? Kita sering nya nama utai dajar pasal Sam. Roh nama tu? Babel. Ya, roh Babel. Ya. Mayuh roh Babel ba sekula? Bisi ke enda? Bisi ba sekula? Bisi deh. Ha. Wow. Menyadi dalam Tuhan. Ba BDC dia, bisi sekula international dia. Ba BDC ukai di Kuching tu. Ukai di Kuching ga. Ukai di menua tasik, di Kuching ditu. Ba dia lebuh kita ngisi pom belajar ukai he and she dia, ukai laki enggau indu dia. They. Sida. Enda tau disebut laki enggau indu, male or female. No, no ba pom nya dia. Nama kebuah dah? Enda aku ngumbai sekulah pundan, enda aku berani ngumbai nya dah. Okey. Okey, tang nya menua tasik ari sekula menua tasik udah ngeteng kitai kitu reti jaku nya utai ti nyadi diatu benung. Enti kita belemati ke election menua Amerika diatu. Nya nyadika siti agenda tersebut orang. Nuan mantu tu, nuan nulung nya atau kena nya. You a gay supporters or not? Enti enda support, enda ku orang ngundi ti dah. Enti orang nyen you are, you support gay nadai ngachau, ah ngundi ke orang nyen dah. Alah, nama ti nyadi ba dunya kitai diatu. Ha? So tu sampi aku bejaku pasal transformasi. Awak ke ati kitai, awak ke pengidup kitai ditransformasika oleh Tuhan. Amin. Anang nyebut nadai hari ngintu anak kitai. Anang nyebut nadai hari nganjung anak kitai ngagai gerija. Tang laban satu hari lebuh sida amat-amat nadai hari, ha. Kini-kini iya bejalai enda ngindik gerija meh iya. So nya alai tanam benih nya ari diatu. Amin. Amen. Ya, tu sebut leka jaku Tuhan. Ingat leka jaku Tuhan ba bup Matthew 25. Ba Matthew 25 tu bejaku ke pasal 10 iku indu bungas. Sebut leka jaku 10 iku indu bungas. Lima iku pintal, lima iku beli. Tang jaku Tuhan madah semua sida tu tinduk magang. Ya, tinduk magang. Nama istilah, nama reti leka jaku tinduk? Enda nemu utai. Reti nya Tuhan bekereja enggau utai luar biasa dedin. Ba menua Penan, ba menua uh, Setiawan. Okey, tu kitai ninga utai ti luar biasa nyadi dedin. Tang iya laban iya tinduk, iya enda nemu utai. Nya ngi orang ba ke nya ngi aku. Ya, laban nya tinduk, iya tinduk enda nemu utai. Okey. Tu ngelamangka gerija tu. Gerija. Okey, Matthew 25. Tang perati mega ba Matthew 25 ayat ke-6. Ba ayat ke-6 tu kumpulan ti enda tinduk. Tu bejaku ke pasal lebuh mempelai lelaki datai, iya nya Jesus. Ya, cerita tu bejaku pasal Tuhan Jesus datai nyadi mempelai laki, nyadi tunang laki. Lebuh Tuhan Jesus datai, kumpulan ba ayat ke-6 tu. Sida iya ti ngerak ngerak indu sepuluh iku nya semua ke tinduk tadi. Sampi aku. Sampi aku. Awakka tiap iku kitai ba bilik tu. Kitai ngerak. Anang ga kitai empu ke tinduk. Baka ni ke ngerak diri empu tinduk dah. Okay. Tang sampi aku, kitai nya ba baris keenam. Kitai nemu utai ti nyadi. Kitai nemu lebuh kitai ninga utai ti nyadi. Dia asai roh kitai dalam nyin gagit. Ya, ka nemu enggau lebih agi. Ya, ka ka semak agi ngagai Allah Taala. Ka dikena indah ka dikena Allah Taala. Enggau lebih agi. Ya. Menyadi ba baris keenam tu kumpulan ti enda tinduk ti bejaga-jaga. Ya, alert. Ngerak orang nyin. Sebut orang ti duduk sepiak. Awakka kitai sama ngerak orang. Ya, ngerak orang ke tinduk. Amen. Reti jaku nya kitai dikena Allah Taala. Dikena Allah Taala meransang orang bukai, ngangkatka orang bukai. Amen. Ukai ngawakka sida iya, anang sekali ngawakka sida iya. Laban nama kebuah? Laban enti kitai ngawakka sida nya. terus tinduk terus bemain enggau utai ti ba dunya tu nama utai ti ka nyadi pengerusak sida iya ulih nyadi ke mangsa dunya tu. Sida iya ulih dirusak ulih utai ti ba dunya tu. Mayuh utai ti ngerusak utai ba dunya tu. Amat enda? Utai ke disebut kitai nya tadi, ya, nya utai ke selalu nyadi ba kitai Iban. Indah ba nengeri tu, ya, ba nengeri tu mayuh macham utai ti narit pengidup kitai ngagai dunya pemati. Ya, mayuh, chukup balat mayuh. So nya alai awak ke kitai baka ba baris kendam. Amen. Kitai bepadah, kitai madah. Ya. Ba gerija kitai, kitai ngaga mayuh macam program. Okay, mayuh macam program, New Christian Class, Discipleship Class. Okay. Kitai ngangau ke orang ari luar ngaga Bulan 12 tu ila kan kitai besemaya enggau ari mereka ngadu ke pasal penginjilan kan. Okey, nyikap kitai. Menyadi dalam Tuhan, awak ke pengidup kitai tu dikena Tuhan enggau luar biasa. Amin. Amen. Wow. Enggau nama tadi? Enggau luar biasa. Ya. Ba 2 Korin. Ba 2 Korin 6 ayat kedua. Nama sebut leka jaku Tuhan ba 2 Korin. Sebut, tu mah maya. Leka jaku ditu madah, ya ba ayat ke ba ayat kedua, satu, dua, tiga. Ba maya ti patut, aku udah mendingka nuan, lalu lebuh hari pengelepas aku udah nyaup nuan, dinga kita, tu mah maya ti patut. Tu mah hari pengelepas. Tu iya nya jaku Tuhan. Sebut, tu iya nya jaku Tuhan. Tu mah maya iya. Hari pengelepas udah datai ba pengidup kitai. Amen. Sebut, tu mah maya iya. Hari pengelepas udah datai. Nama utai ke dasuh kereja kitai? Sedia ke jalai, tadi kita nyebut sedia ke jalai. Laban Tuhan madah tu mah maya iya. Anang tinduk agi padang sepiak anang tinduk. Nama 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 jaku nak tinduk setengah tinduk setengah dani. Anang Lugau-lugau. Bisi jaku nya kitai? Bisi kah? Tidak ada. Okey. Au anang tinduk manuk. Okey. Enda regas kitai enti kitai tinduk. Tenti nya lugau-lugau nama dah. Okey. Tinduk enda, dani enda ga. Orang ti besa nya ba katil belama. Ya. Teruk agi ge nya dah. Pama nya ka reti nya malas iko tu dah. Ya. So, leka jaku ditu, dinga, ba Isaiah bab ti ke-40, Ku munyi nyawa ngangau, Sediaka jalai, ayat ketiga, munyi Sediaka jalai di menua puang ke Tuhan, gaga jalai di menua puang ke Allah Taala. Tambun semua lebak, tumpul ke semua munggu enggau bukit, rata ke semua menua ti belengah lengguk. Nya baru Aram kitai macha ayat kelima. Satu, dua, tiga. Nya baru mulia Tuhan deka dipandangka lalu semua mensia deka meda mulia nya laban Tuhan udah bejaku. Ya, laban Tuhan. udah bejaku. Okay. Nya sepiling baru nya laban. Okay. Laban Tuhan udah bejaku. So nama jaku padah ingat dikingat ke ngagai kitai. Reti jaku tu sedia ke ati kitai. Anang bukit, bukit jaku pasal penanggul. Enda ya? Rata ke penanggul nya. Munggu mega bejaku pasal penanggul tang penanggul ti mit agi rata ke nya. Lebak reti nya pengidup ti puang. Rata ke nya. Amen. Jalai ti belenga lengguk reti nya pengarap kitai ti enda baka pasang surut. Nemu jaku pasang surut? Ya. Nitih ke mut. Bisi mut datai nadai mut enda. Nya pasang surut. Atau ke yo-yo ke atas ke baruh. Okay. Tang utai ke deka Tuhan iya nya Komitmen kitai ngagai Iya. Bisa orang ninga aku? Ku Tuhan madah, Gaga jalai raya, buai bukit, rata ke munggu, semua lebak nya, jalai belenga-lengguk nya, gaga jalai raya. Bejaku pasal sediaka ati kitai. Sedia, sedia. Iya ngasuh Roh Kudus bejaku enggau kitai. Enti enti kitai nemu nya nyadika penanggul, besampi, Tuhan, tuchi aku. Tuhan, beresika aku. Ngasuh Tuhan nuchi kitai enggau darah Iya. Amen. Amen. Bisi orang ninga? Yes. Laban Tuhan beketu, lebuh kitai ngaku penyalah kitai Iya tau di karap nuchi meresi kitai. Aku ngagai Iya, ya, ngagai Allah Taala kitai. Lalu dia utai ti badas. Utai ti badas perati ayat kelima nya, dia kitai deka meda mulia nya. Nuan empu ulih ngasaika mulia Allah Taala. Orang bukai ti meda nuan mega meda perubahan pengidup nuan. Amen. Yes, orang bukai mega meda. Menyadi dalam Tuhan, dinga tu. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah ba Masmur 24 bacha kitai ba ti nya tadi. Maya kitai Holy Communion tadi. Nya kebuah leka jaku dia madah 24 ayat tujuh, Tukang ke pintu kita, kuta kita. Sebut leka jaku, tukang ke pintu kuta kita. Buka pintu ti lama ngambika raja ke bemulia ulih tama. Nama reti leka jaku inah jaku pasal kuta? Kuta reti nya utai ti kering kan? Amat enda? Tuhan madah buka nya. Anang nendam utai ti lama. Ya, nama-nama pengidup ti lama, nama-nama ulah nuan ti lama suba, buka. Buka ngagai Tuhan. Amen. Lalu nama kebuah lebuh iya dibuka reti nya nuan ngaku iya ngagai iya. Ya, nuan ngaku pengelemi nya, nuan ngaku penyalah nya, nuan ngaku iya. Reti jaku nya udah diaku ngagai Tuhan, jalai udah digaga. So sapa tama ke dalam? Raja ke bemulia. Bacha terus. Okey. Ayat ke berapa? Ayat ke lapan. Sapa raja ke bemulia nya? Satu, dua, tiga. Iya nya Tuhan ke kering sereta bekuasa, Tuhan ti menang beperang. Wow! Sapa Raja nya? Iya nya Tuhan kitai. Iya ti dikarap kitai. Ukai sebarang Tuhan, Iya kering sereta bekuasa. Ya, Tuhan nya kering sereta kuasa, lalu Tuhan ti menang dalam perang. So Tuhan ti kering bekuasa lalu menang dalam perang tu, tu jaku iya. Perang tu ukai enggi kita, perang tu enggi aku, ku iya madah. Enggi sapa? Enggi Tuhan. Tang nama utai ke deka iya ngagai kitai, buka aja ati kita ngagai iya. Ngasuh iya tama, lalu pemenang iya deka nyadika pemenang nuan. Amen. Pemenang iya deka nyadi nama? Pemenang iya deka nyadika pemenang kitai. Lalu tu utai ke disebut leka jaku Tuhan madah. Nuan ti di dalam Tuhan ulih nyebut te munyi tu. Aku ulih nangkup semua utai dalam Tuhan ti nyadika penulung aku. Amen. Yes, kitai ti bepegai bepanggai ba Tuhan ulih nangkup semua utai ba bup Pilipi ujung iya. Lalu leka jaku Tuhan mega madah kitai lebih ari pemenang di dalam Iya. Amen. So nya kebuah leka jaku Tuhan madah buka ati kitai. Ayat kesemilan. Okey, penudi enda semua kitai macha tu. Tukar tukar tukang ke pintu kuta kita. Buka pintu ti lama ngambika raja ke bemulia ulih tama. Sapa Raja ti bemulia nya? Jesus. Ngambika Raja ti bemulia nya ulih tama. Lebuh raja, raja ti bemulia nya tama, reti nya mulia iya enggau nuan. Mulia iya ba pengidup nuan. Lalu nya ti ngasuh, wow, tu ke sebut aku, tsunami revival nyadi ba pengidup nuan. Aram bediri. Tsunami revival nyadi ba ruang bilik nuan. Tsunami revival nyadi ba komuniti kitai, ba bansa kitai. Amen. Tu utai ke disampi kitai. Tu utai ke disampi kitai. Menyadi dalam Tuhan dinga tu. Pengingin kitai Pengawas kitai iya nya Tsunami Revival tu iya nya ngaga perubahan meri transformasi pengubah ti besai ngagai pengidup kitai. Ngagai pengidup kitai. Sampi kitai ngagai tiap iku kitai ti ninga tu. Laban nya ke pengingin kitai Tuhan. Kami ingin revival nya nyadi. Tsunami revival nya nyadi. Ba pengidup aku. Ba pengidup kami sebilik. Ba pengidup gereja kami. Ba pengidup komuniti kami. Laban enti iya nadai revival ba pengidup kitai, kitai agi terunda-runda nitihka indah senang kitai diinfluence ulih orang di luar. Senang kitai dipengaruhi ulih sida iya. Senang kitai ulih diubah sida iya. Tang jaku timbal semua nya, iya nya awak ke nuan nya mempengaruhi pengidup sida iya. Awak ke nuan ti nyadika pengubah pengidup sida iya, ukai pengidup nuan diubah. Ukai pengidup nuan nyadi mangsa, tang nuan nyadika pemenang. Laban ti nuan nyadi mangsa, nama penguntung pemedis mayuh agi datai. Penusah pemerinsa sampi aku awak ke nuan. Enggau kita sebilik. Baka sebut Joshua, Aku enggau kami sebilik deka betuai ke Tuhan. Haleluya. Jesus tu sampi kami Tuhan. Tu pengingin kami Tuhan Jesus. Awakka kami ukai semina ninga aja tsunami revival nyadi ba orang Penan ba uh, Perak dedin lalu ba menua bukai. Tuhan kami enggai tinduk baka indu sepuluh iku bungas nya. Bantu kami Tuhan gerak ati kami. Gerak pengidup rohani kami. Awakka kami tepeda ke tepeda ke mulia Nuan. Nuan deka tama ngagai pengidup kami. Bantu kami Tuhan nyediaka jalai raya Nuan ba ati kami. Nama-nama pengelemi ba ati tu ba pengidup tu Tuhan. Buai semua bukit nya. Buai semua munggu nya, buai semua batu nya. Buai semua timbuk lebak nya Tuhan. Jalai ti belenga lengguk nya. Timbuk dirata ke magang. Awakka nuan ngemai jalai digemalka enggau sungai. Bejaku pasal pengidup. Jesus tu pengidup kami Tuhan. Haleluya. Immanuel Allah Taala enggau kita Semua mensia deka besugang deka ngaku Jesus Tuhan Immanuel Allah Taala enggau kita Semua mensia deka besugang deka ngaku Jesus Tuhan Jesus meh Raja kami Tuhan Jesus meh Raja Jesus meh Tuhan Iya ba dunya Iya ba surga Iya ka datai Jesus meh Raja Jesus meh Tuhan Iya ba dunya Iya ba surga Iya ka datai Emmanuel, Hallelujah Jesus Emmanuel Allah Taala enggau kita Semua mensia deka besugang deka ngaku Jesus Emmanuel Emmanuel Allah Taala enggau kita Semua mensia deka besugang deka ngaku Jesus Tuhan Amen. Amen. Lalu kita nyebut Tuhan, aku deka meda tsunami revival jadi ba pengidup aku. Tang aku mega deka muai semua bukit-bukit ti nekul aku, semua mungguknya, lebak-lebaknya, semua jalai ti belenga-lengguknya. Tuhan, awak ke jalai raya. Awak ke jalai raya pengidup ti disemaya ke nuan datai ba aku. Lalu awak ke revival ti di, di meri transformasi ti ngubah pengidup aku. Kami sebilik enggau tiap iku orang ti meda aku. Kawan aku. Awak ke sida yang mega ulih ditegu oleh nuan. Enti ati nuan nyebut, Tuhan, tu aku. Buai semua bukit lebak mungguk. Jalai belenga-lengguk nya ba aku. Aku nyedia ke ati diri empu. Nyambut tsunami nuan nya. Nyambut revival nuan nya. Enti nuan nyebut munyi tu uji diri ke jari nuan. Yes. Yes, nuan meda sida nya Tuhan. Lebih agi nuan meda ati ya Tuhan. Nuan meda pengidup sida ya Tuhan Jesus. Dan lebih agi nuan meda ati nya Tuhan. Tuhan aku besampi awak kedua dengan lawak sida dia tu Tuhan. Lawak pengidup sida nya dalam nama Tuhan Jesus. Nadai agi bukit, nadai agi mungguk, nadai agi lebak, nadai agi jalai belenga-lengguk ya Tuhan. Lalu aku besampi lalu nyebut. Yes, nyebut jalai raya revival nyadi ba pengidup sida iya. Jalai raya pengidup nyadi ba pengidup sida iya Tuhan Jesus. Lalu sida mega dikena ulih nuan Tuhan meri revival ngagai orang bukai. Oh meri yes pangka ti besai ngagai pengidup orang bukai. Roh Kudus pagi tu nuan ngelawa. Nuan ngelawa tiap iku sida iya. Terima kasih nama ti ti nyadi ba siti awan dian Tuhan. Terima kasih nama ti ti nyadi ba menua ba Ulu Beram din Tuhan ba orang Penan din. Terima kasih Tuhan Jesus lalu sampi aku Tuhan awak ka jar jari nuan enggau tiap iku bala anak nuan ti lapa laus pagi tu ti ingin deka meda semua munggu semua bukit semua lebak semua jalai ti belenga-lengguk nya dirata ke nuan magang lalu ngelalu ka Raja ti bemulia Raja ti bekuasa Raja ti penuh enggau pemenang datai ngagai pengidup sida iya lalu pengidup sida iya lebih ari menang dalam nuan Tuhan pengidup sida iya lebih ari menang dalam nuan Tuhan Jesus. Lalu pengidup sida enda kena ulih nuan enggau luar biasa, Tuhan. Meri pangka ti besai, mai transformasi ngagai pengidup orang bukai, nyadi pengerak ti ngerak mayuh orang bukai ti agi tinduk, Tuhan Jesus. Gerak sida nyin, iya ti agi tinduk dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Kuasa nuan bekereja pagi tu Tuhan. Kuasa nuan bekereja pagi tu. Come Holy Spirit come. Datai Roh Kudus. Come Holy Spirit pagi tu. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Datai Roh Kudus terus bekerja endur tu. Amen. Satu yang ku rindu bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Urapanmu hidupku Satu hal yang Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu, kuasamu Mengubah hidup Satu hal yang kami Satu yang ku rindu bersekutu denganmu. Amin, haleluya Jesus Lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Oh, Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Kuasamu mengubah hidupku Kuasamu mengubah hidupku Haleluya. Nang amat Tuhan semina kuasa nuan aja ulih ngubah pengidup kami. Oh nyalai Tuhan terima kasih nuan mai kami semak datai nuan. Oh Roh Kudus ngasuh kami ngelala sapa Jesus nya dalam pengidup kami. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih ke pemanas nuan. Terima kasih kerja ajiah ti deka digaga nuan dalam pengidup kami. Ti benung digaga nuan dalam pengidup kami. Bisi utai ti besai ti benung dikereja Allah Taala nengah nama Tuhan Jesus. Ba genap iku kami baka ke pagi tu Tuhan. Kami mengaminkan semua jaku Nuan ti udah ditinga kami lalu utai nya digenapi ba pengidup kami. Lebuh kami ngangau ke Nuan lalu minta Nuan tama ba pengidup kami. Terima kasih Apai. Oh terima kasih Roh Kudus. Oh terima kasih Tuhan. Layani kami lalu bai kami terus tama dalam hadirat Nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Okey, kita ulih duduk dulu. Uh, ke penghujung iya, iya nya kita bisi jaku gerah ke bisi utai. Okey. Slide, nadai, nadai jaku gerah. Okey, kita mai jaku gerah ngagai minggu dudi lah. Au, nyadi au nya bisi. Nadai? Okey, nadai tu. Okey, ah, nya jaku gerah nuchi gereja nya biasa. Nyadi hari tu, ah, minggu ke datai, ah, ke ina ibuh ke macha, tang tau peda ba slide nya. Okey. Nya aja pagi tu, Tuhan merekat kita semua. Betemu baru ba minggu teka datai. Amen. Haleluya.